Amsani lukurokni sak tharmungbai kokti salo manjakha amsani Siklarokno drugs tei tablet phalnai soba sarkar mungoi khoroksa sikla manjakha bini uskuti bisingo phekjaknai tablet drugs tei drugs na harjaknai syringe rok paithago boto khlaijakmani yagulo yapri rohodrakha police ni thani patimung kokti sal sarigo telemura thanani duski amsayo কই বাউন্সার আছে আরে পুলিশ লুকাইলেছে এই দেখো ওই সিরিঞ্জ আছে ও আরেকটা সিরিঞ্জ আছে তো আচ্ছা দাও লুকাইলেছে সব ও তো আইতাছে বাই করো বসে পুলিশ haste genangai phekjanai drugs tei tablet ni kobal mawa Tiprasa Siklarok kamajak Tiprasa Siklarok ni thinang oba hai patimungo Tiprasa Siklarok ni thinang no mothangai naraknani bagai tei mungsa lama kore haste ni sinai nungnai rok ni yago oboni bagai kamangma kotorok kalaijak chirai rok ni ma phate haste ni sinai nugnai rok paithago sak baithangno dophano sokomonai o samung haimya khlainai rokno kasunani bagui yapri sekha telemura duski amsani lukurokni saitok mungbai manjakha soba sarkar mungoi kami berai tablet tei drugs phalnai khoroksa sikla manjakha bini uskuti bisingo phekjaknai tablet drugs tei drugs na harjaknai syringe rok Phiaba NDPS kerongo dagijak tongmani haikhe khoroksa phekjangnai mani phalaino arrest khlainani sijar list drug sample tei arrest memo logiwo tlangyawino patimung thayo thangka telemura thanani police oboni bagai phekjangnai mani phalai manjaknai soba sarkarno yakarnani nailailia amsani lukurok paithago amsani sinai nungnai rokni koimungbai police ni yago yapri rekha o siklano amsani lukurok Among kahani jeseng mani hingke jetini sarik ni chaita tamani jorawo jata bo koroi lungni bum tamsing khamo ang bum tamsing khamo boto hangsing ai bin bum tamsing khamo ang bum sa poka সুভাষ সরকার তুমি কিসের লাগি আইছো জানা এনা আইছি তারা লগে পরিচয় বন্ধু বন্ধু যখন হলে কি কি নিয়ে আইছো তোমার স্কুটির ভিতরে এই জিনিস পাও না না এটা আমার না তোমার বাড়ি কোনানে বাড়ি কোনানে করিলং আর বয়স কত বাড়ি আর কি করে এমনি ব্যবসা করে ফলে আচ্ছা কই বাউন্সার আছে আরে পুলিশ লুকাইলেছে এই সব ওই সিরিঞ্জ আছে ও আরেকটা সিরিঞ্জ আছে তো আচ্ছা দাও লুকাইলেছে সব ও তো আইতাছে বাই করো khwaitei telemura ni simi biplop tei hiranmoini kokthum Chini Khorang সিরিজ